Gabe raja amangboru. Raja nami, raja bolon, di partingkian on di las ni roha nami, di naung mulak hita sian bagas joro ni Tuhan i mangodurhon anak nami dohot borumuna. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Dison adong do dibuat hami songon tudutudu ni sipanganon, tanda nami laho pasangaphon hamuna raja ni hulahula nami. Raja nami, raja bolon. Adong do hata na mandokkon: Otik sigodanggodang, otik sibutongbutong, godang sibutongbutong. Otik sipitu ni tondi, godang sibutongbutong. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpasahat nami. Raja nami, raja bolon, ndang na mangkolit hami raja nami. Alai molo tung pe na mangkolit hami raja nami, marhite tangiangmuna, mandapot ma nian di hami angka pasupasu pargellengonmuna tu angka ari na mangihut. Boi dope pasahaton nami sipanganon na lobi sian on laho pasangaphon hamuna raja ni hulahula nami. Songon hata ni situatua do ma dohonon nami: Sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Ia, tajalo ma. Di hita na mardongan tubu, di hamu angka ketua umum nami, BPH Pusat, tuson hamu amang.